Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. ARSA ye 100 háñse háñse Hindure mari félaiyé hoiyóre Mogor midiyar mazé aziya fuzul propaganda ókkol soledde dahá zar. Yar baade ARSA loiyóre Mog bagi loi maramari óiye dé endilla kessú hóbor. Yar baade aziya Asimir mazé ARSA ye tinnán háñse háñse Mog bagir kemp ókkolore hámla goijjé hoiyóre endilla kessú hóbor ó neeli aiccé dé dahá zar. Onora criticize goríbar age faille age hóbor fúno, baade onora buzíyo. Aziya tarík óilde 26 tarík August 2025, aziya din óilde mongolbar. Aziya foila cúruttu ARSA-r hóbor hoiyé onorare añí. Te e hóbor ziyán asé yían Mongdu Daily News hoódde yíanor mazé leikké dé dahá zar, zibá niki Rohingya Solidarity Organization ARSA asé, ítarar torfóttu tinnán háñse háñse Mog bagir kemore hámla goijjé bóle Mongdu mazé eriya, buijjó né? Te ziín niki maramari óiye dé asé, ibá óilde endilla goto haliya, mani, Augustor 25 taríkor din, foóñiktar thaim 3 baze 20 minitor mazé ARSA-r torfóttu tinnán háñse háñse zagar mazé zaiyóre hámla goijjé hoódde doriyar háñsar mazé. Ekkán óilde ziyán niki kemp Leya hoiyóre ziyán niki asé, yáto kemp Kuñir Hali hoóde falla, buijjó niya? Yíanor mazé, yar baade arekkán óilde kemp Cíl Hali hoódde yíanor mazé, endilla tinnán háñse háñse kempor mazé bóle ARSA-r torfóttu zaiyóre hámla goijjé goi Mog bagi ókkolore, ar maramari zibá asé íba duní fatir dormiyanor mazé dóro zobordos soillé hoór. Toi maramari zibá asé dé asé íba raitor 3 baze 20 minitor dóradóri baade binna 4 baze foijjonto soillé bóli hoór. Buijjó né? Te ehón osol hotá óilde maramari zibá soillé dé asé íbar mazé hon farittu hodún hámla óiye hoódde hoilé, eçé hóborot leikké dé motafe no ARSA-ttu uggúa manúic moijjé uggúa gáli óiye, na Mog bagittú uggúa manúic moijjé na gáli óiye. Te ehón maramari ibá hondilla maramari óilo dé, keén maramari óilo dé? Buijjó né, añára Rohingya koumor bútore bicí maincé entezar gorí roiyí, ARSA hoódde fari ibá ye Mog bagi loi maramari goríbo, goríbo en hoi. Te aziya Asimir mazé maramari óiye hoór Mongdu Daily Newsor mazé leikké. Lekin maramari zibá óiye dé asé íba endilla raitor 3 baze 20 minitor dóradóri óre binna 4 baze foijjonto soillé bóli hoór. Yáni furafuri 2.5 góntattú aró bec bec. 2.5 gónta maramari óiyore uggúa na moijjé, uggúa gáli óiye duní kultú. Te maramari zibá asé dé asé íba hátiyaror gula háwat maijjé dé endilla buzá no zar. Háir zeén ók, hosom Mongdur ate hañsé óile giyé muúmikkattú aró zobordos maramari solibo bóli acá gorír. Sóiyi sóiyi gat fore fán maribo bóli acá gorír. Yar baade aró sáñte sáñte eçé aró tolottú leikké dé asé, endilla Mog bagi loiyóre ARSA loiyóre yiántu wara-wari hoyek dinotte Mongdur mazé beca beci maramari ókkol soler en hoiyóre tolottú leikké dé dahá zar. Yar baade arekkán hóbor óilde 25 Ogostor mazé Rohingya koumore zendilla niki military loiyóre Mog bagi loiyóre mili zuli genocide goijjé dé asé. E thaimor mazé 100 háñse háñse Hindu ókkolore yó endilla marfit goijjé dé asé. Buijjó niya? Íinore milai zulaiyóre, Mog koum loiyóre, Mog bagi loi, Mogor midiya ókkol loi, yar baade ar kissú Hindu ókkol miliyóre, íinore ARSA-r uore tuli diyé dé dahá zar. Te Mogor ziín niki dagabas midiya ókkol, faltu midiya ókkol asé dé asé Mogor aziya, íin bekkúnor mazé endilla Hindu ókkolor mora síra fotú, yar baade Hindu ókkole fuzari muzari goré dé endilla kissú fotú, endilla loi toi baade ítara hoódde, hóde 2017-or Ogostor 24 taríkor din hóde endilla 100-or uore hóde Hindu ókkolore hóde mari félaiyé, ziyán niki Mongdur mazé, Kamonsi hoiyóre ziyán niki fara asé dé asé Mongdur uttore yíanor mazé. Toi aziya hóde 8 bosór guzori giyé goi, yíanor babote honó kisimor hóde action no lo hóde aziya. Toi íin hon tará maijjé hóde yá, íin hóde ARSA ye maijjé en hoiyóre ítara sidá ARSA-r uore tuli diyé. Buzí faijjó né? Ítara mani ARSA ziín niki asé dé asé, ítara bóle ítarar fara ziyán asé, yíanor mazé góli baade bóle hár ekkán góror morotfuain ziín niki asé dé asé, íinore dóri félaiyé. Yar baade maiyafuain, guri guri fuain, endilla dhoilla boroilla, íinore dóijje baade endilla mal saman ókkol, endilla cúna candi, dhoilla boroilla, aró uain telefún melefún dhoilla boroilla, íin hári loi, uin bekkúnore gura fuain óite, maiyafuain óite bekkúnore mari félaiyé hoi. Dhoilla boroilla lamba cura, gún no, mani kahani itihas ókkol ítara leikké dé. Bolki ítara endilla uddú leikké dé asé tolottú endilla, mani ki no hoó, 8 háñse háñse Hindur maiyafuain ókkol bóle. Buzí faijjó niya? Zole zinta dóri loi zai baade ítarare endilla, Bangladecór mazé loizaiyóre bolazuri zobordosti ítara biya cádi goijjé en hoiyóre aró ítarare elzam ókkol lagadde daházar. Te yar baade aró beca beci ítara endilla fitna propaganda ókkol goijjé de daházar. Osol ehón hotá óilde Mog loiyóre military loi Mog Borma mili zuli ziín Rohingya koumore genocide goijjé, endilla Bangladecór mazé goto haliya fura duniyai zane de endilla goríyore banner ókkol, signboard ókkol dóri dóri Rohingya koume fura duniyare zanaiyé, koros di diyóre, bolke Mog bagir zibá niki Tueme Nainga asé de asé, ítar fotore sendal loi baijja baijje, endilla goríyore duniyar muúntu dahá de daházar ítara Rohingya koumore genocide goijjé, zulum goijjé, dhoilla bodhoilla ziín goijjé de asé. Buijjó niya? Te yar baade bolke eçe Rohingya koume yián uddá tuli dóijje de, Busidongor Foyasrir mazé 600or uore uore ziín niki Rohingya koumore mari félai de asé, kotol am goijjé de asé, iínor babote yó tarár uore action lobolla en hoiyóre Rohingya koume dorhás goijjé de asé, bolke iínore abar Mogor dagabas media ziín niki asé, iíne yó iín tuli dóijje de daházar. Hár zeén ók, te ehón gorom óiye de thaimor mazé fakai zukai, ehón osol hotá óilde yián, 2017 mazé Hindu maijje hoódde Hindur mora lac ziín niki luwat faiyé de asé, e thaimor mazé Rohingya de Hindu ziín niki asé de asé, iínor siyara eddoilla, saite eddoilla. E thaimor mazé military ókkole Rohingyare de Hindu ókkolore kotole am sira goríyore bekkúnore goijjé. Lekin duniyar muúntu Mog bagi ókkole, Mogor media ókkole Hindur mora ziín niki asé, Hindure maijjé de ziín niki asé, iín sira goríyore Rohingyar zibá niki ARSA tonzim asé de asé, íbare koum forok gorí, zat forok gorí, dormo forok gorí, Rohingyar uzu tuli diyé de daházar. Yar baade ziín niki Hindu koum asé de asé, ítara ehóno Mog bagir hotár baáre zai no farer. Ar Bangladecór mazé giyé de endilla kessú Hinduye yar age 2017 mazé interview dil de asé, zibá Saiful Arkani hoiyóre asé de asé, íbaye nize baze interview loil de asé, iínor babote. E thaimor mazé ítara saf gorí hoiyé de asé, military de Mog bagiye maijjé de yián. Buijjó niya ítara, toi ehón ítara sira goríyore ziín Arkanor mazé Hindu ókkol asé, iínore Mog bagi ókkole Mog bagir foikká goríyore, Mog bagir ikká goríyore, iín ARSAr uore tuli dibolla buli kucíc gorer. ARSA hoódde íbare hóraf banaibolla buli Mog bagi ókkole, Mog koume, Mogor media ókkole hoto kisimor rasta ókkolore apnaiyore kucíc gorer hísab sára. Lekin fura Rohingya koum adde fura duniyai zane, ARSA hoódde tonzim íbaye zeéñtte uiththé ette dóra aziya foijjonto guzori giyé de zomanar hotá hoóidde, aiyédde zomanar hotá tará ar Allah zane, yián añára honó hoi no fari. Guzori giyé de zomanar mazé ARSA hoódde tonzim íbaye honó awam pablik ókkolore, íba musolman ók goi, Mog ók goi, Hindu ók goi, maijjé de nai, na kotó mazé dóri loi giyé goi de nai, kessú goijjé de endilla nai. Buijjó né? Toi Mogor media ókkole propaganda ókkol gorer, bolke tará nize zulum goijjé de iínore lukaibolla buli, iínore zafai dibolla buli ore Rohingyar zibá niki hátiyar dóijje fati asé, íbare tuli dór de muúmikká aníyore, mani ikká Rohingyar uore tuli dibolla kucíc gorer. Honó kisir mazé honódin tuáñra kamiyab ói no faribá. Duniyar ziín niki elómdar ókkol asé, duniya soladde siyasotdan ókkol asé, ítara fonná goruttú mucóttu cíkke de no. Buijjó niya? Ítara bála bála ítara elómdar ókkol, ítara duniya soladde aziya ítara hoi fare. Tuáñra Mog koum adde Mogor midiyaye ki ki goródde, ki ki game kálodde iín. Yar baade military councilor torfóttu Mog bagi ókkolore, Mog koumore bom mari beca beci jahannamot táte gali goijjé de endilla kessú hóbor asé be enol. Añárar Arkanor ziyán niki Mrau hoiyóre town asé de asé, yíanor mazé endilla goto haliya, mani Ogostor 26 tarikor din zibá rait asé, eriya raitor 11:30 baze de thaimor mazé Mog koum ín doro gori gúm giyé de thaimor mazé military ziín niki hawai hamla goré de jet plane asé, ín loiyóre aiyóre Mog bagi ókkolor adda ókkolor mazé endilla 500 pound ola endilla bum félaiye hoódde zana giyé. Ze bum félaiye de asé endilla maronor zoriya sówa hañsé hañsé endilla awam pablik ókkol mara giyé, 20 zon hañsé hañsé gali óiye en hoór. Lekin éçe Mog bagi hozon moijjé de, Mog bagi hozon gali óiye de, ín honó Mogor midiyaye tuli no dóre, no leké wa. Buijjó né? Ar e hotá yíano zana foredde, military ttu honó fool uiththé de en no. Buijjó né? Sumagane awam pablik ókkolor zagar mazé zaiyóre bum fela foredde. Buijjó niya? Te hámica ín aziya buli hotá nai. Ze zagar mazé Mog bagire dhera asé de asé, zaga íinor mazé military ye thaim motafek ítara doro gori, mani gúmot fore de thaimot, dáina fore de thaimor mazé zaiyóre éilla gori doro gori fela duwa. Te hodún Mog bagi jahannamot giyé de ín de honó no leké. Te Mogor midiya ókkole sirif endilla só zon awam pablik moijjé ar 20 zon gali óiye en hoiyóre leikké wa. Toi dua gorá foredde, íinoré aró mari mari zaga ba zagar mazé jahannamot foóñsaban bec bec gorí. Yar baade ARSA ye tin zon hañsé hañsé Mog bagi jahannamot foóñsai diyé hoi Mogor midiya leikké dé dahá zar. Mogor ziín niki midiya ókkol asé dé asé, íinor mazé leikké dé, endilla goto haliya August macor 25 tarikor din, azinna thaim 3 baze étunor mazé. Buijjó niya? Endilla uggúa Mogor mastor buli hoiyóre ítara estemal goijjé uwá, eskulor, Mogor eskulor eriya, buijjó niya? Íte motorcycle loi zadde éçe, ziyán niki ekkán fara, Pawécong hoódde yían adde, Minglar fara hoó, ziyán niki asé, íinor dormiyanor mazé, rastar mazé eriya. Endilla ARSA r torfóttu hámla gorí baade, endilla homostú hom tin zon hañsé hañsé, mani, maincóre mari félaiyé hoiyóre Mogor midiyar mazé leikké dé dahá zar, íin Mogor midiya leikké dé. Lekin ARSA r torfóttu honó ekkánor mazé elan no goré, lekin yiántu decór bútottu zana zadde motafe yiántu warauri 6-7 din ódde, 7 hañsé hañsé ódde Mog bagi loi ARSA loiyóre zobordos maramari ókkol soler zaga ba zagar mazé. Toi Mogor midiya ókkole ibáre zodi endilla awam pablik hoiyóre estemal goillé, eskulor mastor hoi estemal goillé yó, Arkanor mazé ehón zedún niki Mog koum asé, morotfuain hoó, maiyafuain hoó, ítara eskulor mastor ók, bazaror duainna ók, ek zagar mazé ham ekkán goillé ar dhíkattu Mog bagir mazé théng bekkúnottu diya asé. Buijjó niya? Ei hísafe Arkanor mazé zodi ARSA ye zodi honó uggúa maincóre hámla goijjé hoddé hoilé Mogor midiyaye awam pablik hoilé yó añára Ruáingga koume otometik zani fari dé ki íba Mog bagir membor dé yían. Buijjó niya? Toi kiyólla ARSA ye awam pablikore hámla goré dé yían nái, Mog bagiye mare dé, kun mare fán ziyót faiyé mazé ítara tahakikat gorí baade. Buzí faijjó niya? Toi hári zeén ók, Mogor midiya ókkole awam pablik hoiyóre elan gorí dilé yó añára Ruáingga koume zani fari dé ki íba Mog bagi dé yían. Buijjó niya? Háir dua goríba Ruáingga koumolla zetará mehénot gorédde asé, taráre Allaye hámica kamiyab goríbolla buliyóre.